Amat. Itum ke Karbi atum ke isi alam amat sada bo je February si Thangthang si, tarik si ningkan ni busta. Itum hako pen aron abang ke la Ingraji atarik lo, labasi pini. So neli papuli nak ba changda chituru ma chikroi sa pen choro jolo me puno me lo. Pen bang arong asar chehang, arum asar chehang. Pen longri bucha chehang, pen longri asar, pen mine asar muchom chora chehang la. La-an masi, kecho yun ta bang, exam din choro jolo. Sita ne longri asar kepu alam ke, chi, Kangra rong mekar pulote, ne ajir ke song i song soi ma, nai, song thom along ke idon na le bang kethom te song thom dun non. Bote nangri kan ni bang si, ajir ke nangle bompo. La-an si ne pu ya ba, ne kamatha abang ke, ajir kachiri ke an sose si, sila jin mata ajir ke dunji nangri ta, mo sok, longra petpo, lama si dunde pulote lake, mo ijir abang ke keklem avelo. Non si la ajir si pangta lo non iphrang jir song thom chihui pulote idon abang kethom le ajir thom nangri ta chokpo kardom. To, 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 mucha. So, ba mi ko si krek tau ni. Kardom. Ali hong lo. Kardom. Te, yo, hong lo. Dak Nongkrong Ingti Kamra arong amekar, amekthur atum, risomar, sarmar, sarpimar atum abang. Lasi pajir padat choklem chodam ponlo, lasi, tangka poisa ta chiri pamom chohang ponbom pen pu pajir padat pen me chokphun apran amui mephun pen si choklem ponlo chodam ponlo. Lasi pilukhi ta adontin ta pajir padat pen lo ko si adontin ta pilukhi ta, long adontin ta sok chibui krai longlo. Lasi yo pajir padat atum pini ke bang aning arong ningje ningkan kimi pu. Seta vo phita bang ta ningkan kimi ke mo, Karbi atum ke mo nangklang achiklo arni si, si ningkan kimi pu palon unji. Seta pini ta ahok lo, ning arong dun bang tangka poisa avar sai dusi pini ta chodun ning arong ningje lo. Lasi yo, an sose, lasi an, choklem chodam pen, an so moning ta, ringdok ring pen choklem nangpo, chodam nangpo, sok sang ta, an sose kelong po pusi choklem moning chodam moning pusi neli ta ning thedunlo, amat neli ta longri muchar ta, lasi bang ning arong ni pen bang neliphan tang nahang ponsi, ase kethe abha pen ta neli ta ni tangka poisa ke neli hanghe dalo ning arong mesi, ase kethe abha ta neli ta cherap unlo. Masi pini ke ok an chicho ning sampiklo. Neliphan ke hor ke-er si nangvanpi ta lo yo. Masi neta ning arong piklo pini arni ke an sose neli ta. Laso ajir adat chihulong ke neli ta choro dun ikpiklo, ning arong ikpiklo, kardom. Hasai mata puyo. Ba, ali jure, pengsa puna ya lo. Ba, pengsa puna ya tadi. To, nanglitum ke ho. Thebani im ho. To, ti pidani to. Yo, yo, me pakla hi. To, birta lo. To, ni ta the thini ba. To, nang thani ma ko nang thani ma. Oi, meeting. Ne bang ke. Klengsarpo penang lo, isa pede bang nang hok tang lo. Seta, ajir adat pen kehui lilo, ya lo. Sarpi ta dolo, sarpu ta dolo. Amatsi neta, nang jas pilo. Seta non ke nangtum ta mo ning kreng ningthi, non ning kreng ningthi lo. Seta mo Non ningkreng ningkan kimi kevang ke chihui toi re pa nangpo. Dopa kinam ra nangpo nangpo. Dopa kinam nangpo. Ku nopak chesik nangpo. Apar re kenang pu nangpo. Pu nangpo. Dei. Matha lo. Re kenang adian lo dei. Apar pu first dam nangpo, ko habik nangpo, ko pu arting nangpo dei. Lasi artap nang dei ho. Beta ni orang ne, itum yer chui toi asar atum ta. Ni choi ne, pine pu ipi do, ipu do, masi ipi aphan ta ne hanglo. Ipu ta hanglo. Rong asar ta hanglo. Bachar ta hanglo. Masi nangtum che. Re kenong son, keklem ni aphan ke ne pu na lo dei ho. Alam. Choro lo. Ta, nangli ta, di, ha. Alam. To, pini pulo dak pini nelitum program kethik labang dak Hamren West Karbi Anglong Nongkrong Ingti Gaonbura arong. Nelitum ke amekar lo. Alam abang lapulo pini dak nelitum ichu iphrui. Inut banghini ta pu chepangrum abang ke nelitum ta pu rong isi pen pajirpon padatpon pen pu. Ajir pen rapet dong rapet ajirpo ajirpi mate sarmar sarlar do-an seta. Itum choklem-on pen chodam-on pen ning arong ning aji pensi pini abang ke nelitum ta akam ta chunlo lasi. Chora penang yora penang pu pu gaonbura pen pu inut banghini kethe ding ahon ta nelitum hanglo. Lasi non abang ke cho ta cho cho chelang ta chopo hor keduk avi an ke non junbomlo. Seta pu kecho ingsamjin, jun ingsamjin pu pusi ahin penta choningrilo. Lasi rat kaduk avi kelangji akorte atum an aphanta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Kardom ningkan ni kardom. Choro lo. Kiri ha. Ni gari ye kheda. Da, dai ha. Coba. Das lo pini, choke. Ma tha de, entam ajir adat atum ke meningkreng ta, non ningkan kimi hu ke itum ok chulang. Lasi, lasi, non pini bang ajir adat kachihu atum ave a-u akudingdet kachongdat kachecheli pon tangka chethak ponlong. Pini ma tar bang chethak pon. Lasi, lasi abang pen aru kelak apharman chenang pu bang lasi kiri chinglo along. Chingki pen chingai pen, lasi chingki cholong bang kamatha. Lasi yat noi kita. Piao laka. Akok pen pi-ok lang ta. Anak si anak sa dia apa? Orang sa ini besar dia. Jadi abang dia mungkin alam sa mungkin. Oke, ta. Lasi bikin dia, lasi abang sang pon. Pon si nom. Lasi kecil, kecil penolong.